Aluukkut, tallimanngorneruvoq, appiguk aallartippoq, ullumikkullu tassami finale kingulleq ingerlattussaavarput. Unammisussallu tamaaniipput, siullermik dommerit Siggartaminngaanniit Enok Petersen aamma Albrecht Alaufesen Lyberth. Tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Finalimut anguniutilerpusi. Qanoq ippa? Tassa. Piareersamisaarnikuuisi tamatumuuna? Aa, naamik. Piareersarnikuunngilanga una. Aa, aa. Taamatut naas. Aa. Peqqutigiinnarlugu. Aa. Kingullermik una apeqqutiginngitsooringa. Ajugaangassi erinarsugarsi. Sinileraangavit Paninnguaq. Aa. Thomas Qaavikkap atugaa. Soormaana taanna kissaatiginikuugassi? Tassa taamaallaat taanna nangigiakaavugut. Taava pivugut, pivugut. Misigissutsit takkukkamik. Taava. Aa, apperiasaarneq qiarujuuleratsi. Uffa paneqannguarata, soqannguarata qiarujooratsigu panissaarusuinnarlugu. Oqaluttuaq taanna pattaat tassa pilorujussuaq. Nuann' qujan. Unammisussaallu timi asimi Kali Mathiassen aamma Vittus Poulsen, Vittuaraq. Tamassa aamma ilissi tikilluangaaritsi. Qujan. Ilissimi ullumikkut finalimut anguniunnissamut imminut tatigerpasiivipput aajukua. Tassami. Suu. Imatut piareersaateqarnikuunngilagut kisianni tamaasa nassarpasippagut. Yes. Tassalu unnuk manna ajugaasut finalimut anngukkumaarput. Tallimanngormallu finalimut anguttut tassa NÛK arnat futsalertartuinut unammiumaarlutik. Nukannguaq Lannilu ilissi ullumikkut kikkut illersorniarpisigimmita? Unammeqataavugut. Suu. Pingasuugut massakkut unammisussat. Aa, aa. Nipilersortartut. Kattuffianiit. Uunga ilanngutiinnarlusi taava. Aa. Ajunngilaq uanga ikkua. Aa. Illersortagarivakkit. Kilinnut ukua. Aa. Yes. Ai, uanga. Allanngortoqarsimavoq. Ernaasineqatigiatsiaama. Aa. Ja, ja. Tassami aamma uanga nakoorpasinnerulaarpugut. Qummiorpalaartumik kammalaatersorneq. Aap. Iluilugu taamaappat. Nå, soorlu piareerpasittugut taava unamminerup aallartinnissaanut. Nipilersugarput siulleq tikinnialerparput, uani siulliuniuttussaavusi. Taallaminngaanniillu atuagassakka siulliit imaapput. Misigivara najorusullutit asasannguara. Illit isitit. Siggarta. Sooruna tooriga. Misigivara najorusullutit asasannguara. Illit isitit. Oi. Asuki. Pulatittuugara qanoq kukkorpasikkami. Suna? Inuk Poulsen una imaattorpassi asasannguara. Kisianni taannaarpasinngimmat. Mittarfiup eqqarsaatinnittuarputit. Qanormaa ippa? Misigivara najorusullutit asasannguara. Isitit, illit isitit. Taannaanngilaq. Taannaarpasinngimmat. Aa, taava illuatungaaniittut ilissi periarfissilaassuassi aamma. Eqqarsaateqarnerpusi nipilersukkamik. Misigivara najorusullutit asasannguara. Illit isitit. Oqaatsit tullia. Tulliani aatsaat tassa siulliuniutilerussi taajumaarpara oqaatsip tullia. Ippassaaninera kisqaatigummi tusarpara. Taannaanngilaq. Taannaanngilaq. Misigivara najorusullutit asasannguara. Illit isitit. Tunuartiinnarparsi. Taava atuaqqilerpara aamma siulliunik uteqqissuusi. Misigivara najorusullutit asasannguara. Illit isitit saamasut isigilerusullugit. Pakkukkusuppagit asasannguara illit. Pilluarnera qamani misigisara takutikkusuppara. Timi Asimikkut. Soorlu Paninnguaq Jensenerpasingajaat. Nipilersukkap aqqa imaluunniit erinarsorlugu. Misigivara najorusullutit asasannguara. Illit isitit saamasut isigilerusullugit. Pakkukkusuppagit asasannguara illit. Pilluarnera qamani misigisara takutikkusuppara. Puuan. Alla pulariarluni. Ilisarnaraluarpa? Ilisarnangajaat Paninnguaq Jensen. Asuk. Ilisarnammi. Naamik. Pujorsuaruk kisimi. Aap, pujorsuaruk kisimi. Taava nipilersukkap aallartinneraniit immaqa atuarukku. Aamma toorseqqaanniutissaaq. Ja, uani siulliuniutissuusi. Upernaap anoraanngua takkutilerpoq. Nalunaarlugu aasa- Ja, asasannguara illit. Nigutikkusuppara asasannguannut hai. Eqqorpoq. Nalunaarlugu aasalermanuna manna. Naasunnguit sikkerartut takuini. Nalunaarlugu umalermanuna manna. Pilluarnera qamani misigivara. Tunniukkusuppara asasannguannut ai. Tallimat atugaat. Qanormaa, upernaaq. Pointit marluk Timi Asimikkormiunut. TV-koorami ippassaaniinnarikis. Aap. Tallimat taakkua Qaqortormi. Tassa nipilersoqatigiit tallimat. Raatiukkut. Raatiukkoorsuiak kisianni eqqaalerpara. Kisianni raatiukkut tusarsaasartorujussuuvoq. Immaqa, taava saqqumminngisumik. Taava taassuma apeqqutitaanut tamassi akissuteqassuusi. Piffissaqarlusilu aamma assigiimmik ataatsikkut akissutissi allannissaanut. Apeqqutitaalu imaappoq. Nipilersoqatigiit tallimat saqqummersitaat Avangasik saqqummerpoq ukioq suna. Takanna. Nukannguaq takuakkit. Ukioq suna nipilersoqatigiit tallimat saqqummersitaat Avangasik saqqummerpa? Ukiormita sunaasimassua? Akissuteqarnialissuusi. Allarpisi? Timi Asimikkut, qanormita, ukiorsuaq aallappisiuk? 2008. 2008, eqqoriarparsi. Yes. Ukioq qassinik ikigami? Taava, Siggartakkormiut eqqoriarpaat. 1978. 1978, eqqoriarparsi. Eqqortorlu tassaavoq 1969. 96. Ja. 1996-imi saqqummerpoq. Ilissi pointinnappusi. All right. Ja. 3 point. 3-0. Timi Asimikkormiunut. Kingullermi aamma taama kinguaqqaarpoq. Kissassernerup aqqani. Naaluatsiu. Nipilersukkap tullia. Tassa una eqqaaqqilaaginnassuara taallartai, qanoruna. Nipilersukkap aallarteqqinnaarneraninngaanneerneq ajormata kisianni nipilersukkap ikeraninngaanniit tigusaasarlutik. Atuagassakkalu imaapput. Uneqqunanga aqqutissammi allat. Nutaasut nuannersut takkuttuassammata. Ilunnili tillertuartoq. Siggarta. Nutaasut nuannersut takkuttuassammata. Atuaqqilaarsinaaviuk? Uneqqunanga. Kisianni taannaavoq. Uneqqunanga aqqutissammi allat. Nutaasut nuannersut takkuttuassammata. Ilunnili. Ilunnili tillertuarpoq. Nina Kreutzmann Jørgensen. Tassa nipilersukkaatia, maanna erinarsorlunga. Ilunnili tillertuarpoq. Uninnaq ajornassaavoq. Oqaannarlutit puiussanagit. Takoqqikkusunngilaq. Ilunnili tillertuarpoq. Ala. Ilunnili tillertuarpoq. Qaminneq ajornassaavoq. Aap. Oqaannarlutit. Eqqorparsi. Puiussanagit. Ja, taannaavoq. Mitallernerup erinaa. Aap. Nina. Suu. Soorlu suliasagikkit, suliaqasagikkit, naak ilunni tusaallugu mitallernerup erinaa. Taamatut misigaanga uannut oqaannaravit. Inuunermut allamut sassarali puiuinnarusullutit. Ilunnili tillertuartoq, qaminneq ajornassaavoq. Oqaannarluni puiussavagit, takoqqikkusunngilagit. Ilunnili tillertuartoq, qaminneq ajornassaavoq. Oqaannarluni puiussavagit, takoqqikkusunngilagit. Pointit marluk Siggartamut. 2 point. 2-3. Wow. Ja. Apeqqutitaa aamma kingullermik tassa tamassi akissuteqarfigissavarsi. Imaapporlu. Nina aamma Julia 2019-imi Melodi Grand Prixmut peqataanissamut anguniunnermi finalerput. Nipilersugaq atugaat qanoq ateqarpa? Tassa Ninakkut Juliallu suleqataaffiginikuuaat una nipilersugaq. Tamassi allareerpusi. Uanga nalunaarlunga. Allareerpisi? Aap. Taakkununnga akissut qaninneq ajugaassappat. Ja, akissummut. Naamik, naamik, una kisitsisaannginnami. Kisianni atiulluni. Taamaalisoqassanngilaq. Ilissi, siulliullusi akissuteqariarussi. Siggartamik. Suu, naggataa ataaseq. Qaasuunami allakkassiuk, atuariarsiuk. Takissutersi, allatarseqalermigooq. Light of the up. Light of the, eqqoriarparsi, Siggartami. Ilissimita. Light of. Light of. Light of. Light of North. Light of. Tamassi eqqunngitsoorparsi. Ateqarpoq League of Light. Ala, kisianni. Aap. Light of the light of. Tassa kisianni. Ja. Taamanikkut isiginnaartut taasinerit amerlanerpaat Juliakkut Ninallu pissarsiarivaat kisiannili naliliisartuninngaanniit unammisaat toqqarneqarpoq. Taamaalillutillu Melodi Grand Prixmut ingerlaqqinngitsoorlutik. Taava nipilersukkap tullianut ingerlaqqippugut. Uani atuagassanni oqaatsit tulleriinnerit killormoortissuakka. Imaappullu. Takoqqilerpugut kingumut ilumoorpoq. Takugatta qangami takulerpugut. Qangami nagu, alloris. Atsat. Takoqqilerpugut kingumut ilumoorpoq. Takugatta qangami takulerpugut. Takugatta ilumoorpoq. Pilluaaniartaqaanga. Takullutit ajunngivissutsit. Eqqorpoq. Ja. Martin Løvstrøm atugaa Qangami. Qangami. Takugatta ilumoorpoq. Kiisami takulerpugut. Qangami takugatta ilumoorpoq. Ilumut takoqqilerpugut. Pilluaaniartaqaanga. Takullutit ajunngivissutsit. Neriummi pilersaraanga kaammattutsiaqqilaarniarlutit. Pilluaaniartaqaanga. Takullutit ajunngivissutsit. Neriummi pilersaraanga kaammattutsiaqqilaarniarlutit. Siggartamut pointit marluk. 4 point. 4-3. Apeqqutitaanullu periarutta. Uani tassa akissummut eqqortumut qaninnerpaamik eqqoriaasut. Taakkua ataatsimik pointinnakkumaarput. Apeqqutitaalu imaappoq. 1995-imi nunatsinni siullersaalluni silamiuni isiginnaartitsisartunngortoq inaarutaasumik misilitsimmat Martin Løvstrøm isiginnaartitseqataavoq. Kinaana misilitsittoq? Takanna. 1900 qassimi? 1995-imi nunatsinni siullersaalluni silamiuni isiginnaartitsisartunngortoq. Tassami maani ila. Tamaani Nuummi Illorpumiinnikuupput silamiut. Kinami taavaana inaarutaasumik misilitsilluni isiginnaartitsimmat Martin Løvstrøm isiginnaartitseqataasimasoq. Taannaasinnaanngilaq. Silamiut ila maaniikkami. Tamatumuuna timi asimi taakkua siulliullutik akissuteqariarunik. Allataqarpisi arlaat atermik? Kisianni asuk. Eqqoriaannassavara. Ja. Una. Aat. Kisianni unaanngilaq. Aappaanngikkunik. Aappaanngikkunik arnaq aappaa. Kisianni una allapparput. Pitsi. Pitsi. 10.000. Aa, Pitsi 10.000 eqqoriarparsi. Ilissimita Sisimiuninngaanniit. Agga Olsen eqqoriarparsi. Aggakkut Danmarkimi naammassineq. Tuukam naammassineq. Tamassi eqqunngilarsi. Kamaannasi. Taava kisianni tassa akissut eqqortoq tassaavoq Herluf Møller. H-I-J-M erinarsortuuvoq. Ja. Taamali aamma Tiasi Kleemann aamma isiginnaartitseqataavoq. Ja. Nipilersukkillu tullianut ingerlaqqeriarutta una atuassanngilara kisianni tusarnaagassarivarsi. Tusaasassarput tassaavoq nipilersukkap, nipilersornertaa Piingaq erinarsorneralu killormoortillugu immiussaq imaluunniit. Taava sukkaniarpissaava aamma taamatut? Ja. Ja. Ilisarinneqqaartut taakkua toorsimaarput. Tusaariartigu. Naamerluinnaq. Ai. Nipaamik arlaatigut ilisarigaluanngilisiuk. Tassa una nipilersugaq sukkasititaanngilaq imaluunniit kingaallisitaanani. Taamaallaat tassa nipilersornertaa peerlugit erinarsornera killormoortunngortiinnarnikuuvoq. Ikioraasiuk, ja? Naamik uanga ilisarinnga. Nipaa kiana ilisarinngajassimallugu. Ilisarinngajavikkaluarpara kisianni nalullugu suminnga. Immaqa tusaqqilaarutsigu. Suu. Ila. Naa, naa. Okay. Tamassi ilisarpasinngilara. Ja, kalaallisut erinarsorpoq. Taava taallartaaninngaanniit atuassuunga. Siulliuniikkumaarpusi. Ataasiarnanga misigisakka. Timisimi. Nunarsuup saqqaamiua ataasiarnanga misigisakka. Qanormaa, ja. Misigisakka. Taannaavoq. Ja. Eqqorpoq. Nunarsuup saqqaarmiut. Ataasiarnanga misigisakka. Ilinninngaanniit pigisakka. Itsiarlunga anissagikka. Inuulluaqqusillunga. Inuulivinga ilagaati. Unganavissoq. Alianaatsoqaqisoq. Uannut aamma suujuartoq. Nuannivissoq. Inuffiga. Eqqorpoq, nunarsuup saqqaarmiut. Fire, fem point. Timi Asimikkormiunut. 5-4. Kammi ullumi nalunikujukkami. Semifinale. Ups. Ian finalemi passiutaannarmi. Sapaammi finale. Ja. Taassuma. Qanorooq? Taassumalu apeqqutitaa imaappoq. Nunarsuup saqqaarmiut taakkuninnga isumassarsisoq Ulrik Augustussen Kodamiit Grønlandsprisen pissarsiaraa. Tassa taamanikkut Kalaallit Nunaanni nipilersortartunut tunniunneqartartoq taamatut taaguuteqarpoq. Ukioq suna? Akissummullu eqqortumut qaninnerpaamik taasisut taakkua pointinnakkumaarput ataatsimik. Kuutaqanngitsoq. Nikaalluarpoq. Taanna Ulrik Augustussen. Ulrik Augustussen ukioq suna Kodamiit Grønlandsprisimik nersorniarneqarpa? 1992. Ukiumi taasinialissaasi. Sikkarta ilissi siulliullusi taasisussaassavisi uani. 84. Sikkarta qanorooq? 1984. 1984 eqqoriarparsi. Taava Timi Asimi. Qanormigooq? 1996. 1996 eqqoriarparsi. Ukiorlu eqqortoq tassaavoq 1993. Tatsimi pointinnappusi taamaasillusi. Timi Asimi. To, fire, seks point. 6-4. Aap, taava. Massakkullu nipilersukkap tullianut ingerlaqqippugut. Uani taallat atuagassakka. Tassa eqqortumik tulleriiaarneqarput oqaasertai. Siulliuniutilerpusi imaapporlu. Kisivit kimeqarputit, pissanganartumik imaqarputit. Pillualaarneq maqaasilereer. Pillualaarneq maqaasilereerpakkit. Eqqorpoq. Anda Chan aamma Tuutu atugaat Kisivit. Kisivit. Tusaripputit isimasavagit tikkusuppagit. Kisima ersarillanga isivitsavagit tikkusuppinga. Pillualaarneq maqaasilereerpakkit. Aasaasaaq sakkortulaamik ajuutigilerpakkit. Qaagit, qaagit, qaanilligit, qaagit, qaagit, naajorlagit, sapileq, sapileq, sapilerpara aasasaaq. Qaagit, qaagit, qaanit. Eqqorlugulu. 7, 8 point. 8-4. Taassumalu apeqqutitaanut pivugut. Uani kisitsimmik aamma eqqoriaassuusi tamassi. Kisitsimmullu eqqortumut qaninnerpaamik eqqoriaasut taakkua pointinnakkumaarput ataatsimik. Apeqqutitaalu imaappoq. Unali pilersugaq kisivit Spotifymi qasseriarluni tusarnaarneqarsimava? Nipilersugaq taanna kisimi. Tassa kisivit. Qasseriarluni Spotifymi tusarnaarneqarsimava? iTunes. Ulimanarneruta. Takunikuuara 700.000. Spotify. Kaavi naavillunilu. Naamik. Ajarpasi. Arlaat taakku. Siggarta kingullermik ilissi siulliunikooriarassi massakkut. Timi Asimikkormiut siulliullusi akissuteqassuusi. Nipilersugaq Antatsiannip tuuttu suleqatigalugu saqqummersinnikuusaat kisivit. Spotifymi qasseriarluni tusarnaarneqarsimasoq mita ilissi eqqoriarpisiuk? Spotify, Spotifymiinnaq. Aap. Taasinialissuusi. Uu, illit. Vittuarpaq. Ikerinnarmik aatiinnarpara. 1,5 millioner. 1,5 millioner, eqqoriarparsi. Aap. Ilissi mita? 600. 600.000, eqqoriarparsi. Eqqortorlu tassaavoq 718.500. Siggartakkormiut ataatsimik pointinnappusi. 5 point. To, fire, seks, otte, fem. Taava uani tullinnguuttumi taallartaata oqaasertai. Taakkua taallartaata oqaasertaasa tulleriiaarneri killormoortuupput. Uanilu siulliuniunnalerpusi imaappullu. Malugaara nukigaat qiimaneq. Pigaat ajugaasimaarneq. Ajugaasimaarneq. Pigaat qiimaneq nukigaat. Malugaara. Eqqorpoq. Ei, Siggartakkormiut eqqorpaat. Isummat atugaat nuissat. Nuissani timmisutit. Nuissani angaartutit. Isigakkit. Anorini taqalausartutit. Narsuk ingerlanerani, seqinersuk karinarfiani, isigakkit. Iffanngissuseq kamma Aserluta, asalluta. Tarnigut iteqatigiilerangata pequerluta, asalluta. Eqqorporlu Siggartamut pointit marluk. 7-8. Pointimik ataasiinnarmik nikingalerpusi. Soorluuna uku qungujussaaq pasilersuut imaluunniit. Aatsaat aallartilaarpoq. Okay. Ajukorpassuit. Okay, okay. Taava apeqqutitaanut tamassi akissuteqassuusi. All right. Imaapporlu. 2001-imi kalaallit erinarsortartut ilisimaneqarluartup uuma eqqartukkama. Nunarsuarmi angalanerani erinarsoqataallutik angalaqataapput Pilu Lynge aamma ilaalluni. Angalaqatigisaat kinaava? Takanna. Kina ilagisimasinnaassaaq? Arnaassava. Uuma eqqartuarpasivigineerpartitsinni Nukaakaluunniit. Nukaakaluunniit. Naamik, maani. Tassa uuma ilisimaneqarluartup nunarsuarmi angalanerani erinarsoqataallutik kalaallit angalaqataapput. Pilu Lynge aamma tassani ilaalluni. Angalaqatigisaammi taavaana kina? Tamatuma una Siggarta siulliullusi ilissi akissuteqassuusi. Julia Berthelsen. Julia Berthelsen eqqoriarparsi. Taamita timi asimi. Björk. Björk eqqoriarparsi. Eqqorlugulu. Ja. Ja. Assimik peqarpugut, tassa Pilu Lyngep aajuna Björki erinarsoqatigigaa. Tunimi angalanerminni. Ja. All right. Islandimi. Pointinnappusi ataatsimik. 9 point. Björk. 9-7. 9-7. 7-9. 7-9. 7-9-13. Taava unnuk manna tassa nipilersuarsiul kingullerpaaq tikinnialerpaaq. Uanilu pointit pissarsiarineqarsinnaasut tassa pingasuupput. Marluk kingornalu ataaseq. Kikkummita ingerlaqqinnialeqaat. Tassa uani taallani atuagassanni oqaatsit iluamik tulleriiaarneqarput. Atuagassaralu aallartippara. Tamakkuli puigorlugit uniffiginngivillugit. Kissaatit makku ataatsimut anitsigit. Qaa tamakkivilluta. Siulliorpaluppusi. Qaa tamakkivilluta suliniarta ikioqatigiilluta. Eqqorparsi. Ja, taanna aamma. Tamavia. Qaa aamma Pertip atugaat Kattunneq. Inuit maani ajorpugut, katerisimaarpugut, isummat assigiinngitsut, tamat pigaagut, tamakkuli puigorlugit, uniffiginngivillugit, kissaatit makku ataatsimut anitsigit. Qaa tamakkivilluta suliniarta, ikioqatigiilluta tamaviaarta, nunarsuaq aneqisoq, amigaateqaqisoq, assigiinnik tunngavissinniarlugu. Oqaatsit makku masakkagut sumiginnarnagit, ataatsimoorluta kissaateqatigiitta, nunarsuaq peqqissilik, neriunnerikumaalik, paaseqatigiinneqaminngi saannarli. Qaa tamakkivilluta Eqqorlugulu tassa pointit marluk Timi Asimikkormiut pissarsiarivaat. Qanormaa 9 pointeqavusi ilaa, T 11 point. Ilissi 7. Taavalu apeqqutitaa. Tamassi aamma akisassarsi. Imaappoq. Saqqummersitaq una kattunneq, tassa nipilersortartut assigiinngitsut peqataaffigisaat. Sumut atatillugu saqqummersitaava? Kattunneq. Kattut. Tassa. Kattunneq 1986-imi saqqummerpoq. 1986-imi saqqummerami. Sumita tunngatinneqarpa? Eqqoriartoq. Inuusuttup 85. 86. Timi Asimi. Aamma sulisartut sanatitsinikuupput. Akissuteqarnialissuusi. Sulisartut imaattornikuupput. Soorlumi arlaat. Kisianni 85-imi inuusuttoq kiuat. 86-imi. Taamaattuinnaqut. Ajugaavoq. Qanormita? Timi Asimi, qanormita eqqoriavisi ilissi? Inuusuttoq ukiuat nut tunngatillugu. Inuusuttoq ukiuat nut tunngatillugu. 1986-imi. Taavamita? Siggartakkormiut. Inuusuttut. Ukiuat. Ukiuat. Aa. Inuusuttut tassamaarsi. Kisianni tassa tamassi eqqunngitsoorparsi. Sulinermik inuussutissarsiutillit kattuffiata ukiunik 30-nngortorsiornermut atatillugu tassa saqqummersitaavoq. Tassalu unnummut apeqqutissara kingullerpaarpaaq apeqqutigereerpara. Ajugaasut finalimullu anguttut Timi Asimi. Kikka. Pilluaritsi. Tassa ilissi NÛK-p arnartaannut futsalertartunut unammisussanngorpusi finalimi. Unammisaallu Inok Petersen aamma Albrecht Lyberth. Peqataanissinnut qujanarujussuaq. Tamatumuuna mikrofonimik pokalinnappusi. Immaqa arsaanngitsoq kiisami. Siggartaa. Aa, siggartaataanngitsoq. Yes. Qujanarujussuarlu peqatigisaratsigut tamaani. Erseqqissaatigilaassavara uanga ajorsarlungalu ajugaavunga ullumikkut. Suleqatigigakkit. Aa, aa. Taannaqamiuna. Taava ilissi, Timi Asimiminngaanniit. Ilissimita ajugaassagaluarussi nipilersugat suna atorusullugu kissaatiginikuuisiuk? Naasoq, silami. Ilissilu isiginnaartut unnummut qujanarujussuaq. Tallimanngorpat tulliani finalimi takuss. Takanna. Nunami qatsungaartoq, suminipaqanngivissoq, tungujorluni qilassuaq. Ullorissat qammarissut, taavani ikitsitsertut, kisima pisuttuarpunga. Nunatimmut saaffigaara, nukinnikaallerfigaara, tunisarmagu inuunera. Qoororpannga isigaara, tikalumi naasoraara, tusagalugu takusara. Naasoq una sorlalittoq, aasamut sikkerumaarami. Nuna manna ungaanartoq, sorlaqarfiga soraarnani. Ilimaartut sikutaniitissukartut qarlulaarnera tusaavara. Qaammat pinngaanut ilersoq, qaqqanit alakkaalersoq, immamullu tarraniilluni. Naasoq una sorlanittoq, asamut sikkarumaarami. Nuna manna unganartoq, sorlaqarfigaa soraarnani. Ja, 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 ja. Hej. Pilluaritsikkut. Hej. Oj.